Don't play with drug. Ghor manu bi ekta moi ke nijor la chokra ase, etu bi nakura, etu la bi hoi jaise. Drug te nagusa ke tu moi ekta alcoholic thakise. Regret kura tu kha din pra bi regret kure. Ama bi moi ke koise ekdin, moi church te pra nam kati dibole ase na. My mom, prathana tu tai moi la hat dhuri na kuri thake na, kandi na. Life change enika kura tu tahan bi ekta mon khushi pra suku pani olala na. Etu kuri dibole mon jai na moi ekta na. Thank you for speaking to us. What is your name? Nam aru age koi dibo. My name is Obed Mring and I'm 27 years old. Okay. To apni Operation Salvage te ki kuri ase etia? Addicted manu ase, to ghor te thaka tu charibo napara hoi jaise ghor pra tu. So I'm here, aro recovery process te ja ase, yate bohi kena na. All right. Apni apni laga journey ekbar mohan ke koi dibo, drug use kura shuru hua la journey. Acha, apni apni la journey koi dibo ekbar mohan ke. Acha, moi etu drugs te ghusa tu moi khabole mon nohoi na, etu craving thaki na kha la ena tu nohoi, hoile bi ekta influence thaki jaise sudden lote. To tate pra kha shuru hoi jaise. Acha, kinika, as in ekbar olop detail ra koi dibo, ekdin buhi thaki ne tahan pra taste kuribi koishe na, na apni khan buhi na apni la sathi khai thaki ne apni bi taste kuribo koi ne taste mangya la ase? Enika situation ekta ahi jaise ki moi rati te eman ghumabo napara hoi jaise na. To etu time te I call up my friend, moi la mentally disturb thakise. To tahan ke mati na contact kuri na drugs te gusi jaise. Tahan ke mangi na try kurise etu time te. To enia hoisile ghumabole bhal hoi jaise moi nimite. To etu drugs khai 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 kena enia addicted hoi jaise. All right. To enia hoile to apni bi mental aru emotional relief pabo mon thakia karne kha la ase na? Yes, yes. You started like that. All right. To apni kha shuru hua piche te apni la life kinia thakishe, family logote, neighbors, locality, cousins khan logote apni la relationship kinika hoi jaishe? To drug te addiction te gusi ja piche te to relationship to family lote bi ekta close kuri napara hoi jaise. Kile koile mohan kha manu khan tu mohan la life alag hoi jai. Tahan khushi pa jaga te mohan khushi napa hoi jai na. Aro mohan la lifestyle tu alag hoi jaise. To sober thaka aro nathaka tu ekta milibo napara la hoi jaise. Kile koile khabole mon hoi jaise, enia la craving ahi jaise koile tu we don't know, eku najana hoi jai ki etu loile bi etu parents khan gussa hobo, enika la eku najana hoi jai. Moi khaile hoise na, enika laga thaki jai. To tahan logote ekta connection tu nathaka hoi jai. Aro ekta enia hoi jai ki manu khushi pa jaga te bi jabo mon nathaka hoi jai na. Aro mohan la dunia alag hoi jai. Tahan khushi pa jaga te tu mon ekdum alsi laga la enia thaki jai. All right. To apni utu time te dawai to kinika access kuri thakishe aro poisa to kote pra ahi thakishe? Okay. Poisa to hoi, moi kam kura manu nohoi, to ghor te pra bi ketiaba ama, moi la ama gas cylinder aro chawal la business kuri thake, to tate pra bi loi loi ketiaba tu na, loi na etu bikai na khai. Aro Police Colony te ekta ghor ase, tate bi ghor bhara uthai na na, enia khai thake. All right. So when was the point you started regretting this? Apni ketia regret kura shuru hoi jaise to? Regret kura tu kha din pra bi regret kure. Kile koile ekta mind tu peace tu nathaka hoi jai na, etu addiction te gusi ja tu. Aro mohan khai khai kena manu la life sai na aro nijor ke reflect kurise koile ekta bishi different thaki jai. To tahan nisna bohile mon hoi jai na. Etu addiction tu aro bohile mon nathaka jai. To etu phale tu bishi regret thake. Etu sober life te thaka aro addiction te thaka la life te na olop sai na he mon bikha la bi thaki jai manu ke sai na na. To acha. Apni ena dukh pa time te kun apni ke reach out kurise? Kun apni ke modot kurile try kuri thakise? My mom, moi la ma, moi ke bishi ghurai dibole bishi kurise, moi ke change hoi jabole na. How? Tai sob te moi morning utha time ba rati tak tai aina moi ke change hobole nimite kuri thake. Aro prayer, prarthana tu tai moi la hath dhuri na kuri thake na, kandi na. To ase. Acha, so apni ena thakia time te, did you try on your own change kuribole? Hoi, change kurile tu try kurise, hoile bi napara la hoi jai ghor te tu na. Acha, to yate Operation Salvage te kinika punchise apni aru ketia punchise? Ki laga ways pra anise? Forcefully bi anibo lagi jai, voluntarily bi ahibo lagi jai. To apni to ki laga ways pra ahia la ase? Okay. Yate ado ekta enia la thakise ki Dimapur te moi sathi logote kha time te bitor manu para ena dhurise. To dhuri na tate olop tu ram dulai kuri dise. To enia hoina moi la parents khan para ena moi ke ulai dise na. Aro etu piche te tu my mom, she was crying, kandi na moi ke request kuri thakise ki rehab jabi. Ghor para tu apni kiman try kurile napara hoi jaise na. And then prayer home khan te bi loi jabo koile bi polai jabole ase. To prayer home khan te bi tai eku etu approach kura nahole rehab te jabi koina eman koi thakise. To thik ase, enia la mon ekta ahi jaise. To yate ahise, yate ahi kena bishi hikibo parise ki first aha time te tu environment alag ase, to bishi bia bhabna tu ulai thake na. Hoile yate ahi kena jaga adopt kuri loise, aro sobriety kina maintain kuribo lage, etu khan hiki hiki na etia tu bishi bhal para boha ase. Kiman deri hoise apni yate buhia toh? Moi yate about 6 months tu hoi jaise. All right. To apni yate ahi ne buhia la din pra aji tak apni la activities khan toh kinika kinika ase? Activities? Like, okay. Yate aha toh ekta nijor ke bi biswas thaka nai ki enika la life aro transform hobo koina na. Etu toh bishi khushi ase. Etu experience, nijor ke bi experience kuri sa etu na. Enika la life aro budli kurina ahibo koina toh biswas thaka nai. Etu he ase. What are your plans now? Apni etia toh bahar jaise koile toh biswas ase aru nakhabo koine na. So what do you plan to do? Okay. Thank you so much. Apni enia biswas kuri dia nimite. Hoile etia toh ulaise, ulai na bi etu kuribo enia la toh nai. Hoile bi ghor te maiki bacha ase, to tai jun ke loi kena etia toh moikhan joint family bi nohoi, to ekla rasta kinika shuru kuribo etu, I'm hoping for the best. Isor para ki rasta khuli dibo, tate jabole na. Apni yate notun ki ki hikise ekbar koi dibo. Few things that you learned. Yate learn kura toh bishi learn kurise etu sob toh kobo napare. Hoile moi bishi ekta learn kura toh moi nijor para nijor ke morom kuribo lage na, etu learn kurise. And then manu kisim kisim alag alag manu sob jaga para ahi ase na, to manu logote kinika milibo etu bi hikise. And then moi la dangor khan ke nohole choto khan ke kinika kotha kuribo etu khan bi hikise. Moi toh kotha koa bole bishi komjor ase, to etu bi hikise. And then ekta best moi bhal la toh ghor la kam toh maiki mota nai na, to sweeping khan ki ki sob dikchi dhula khan etu khan bi bishi bhal para hikise. Yeah, that's all. And lastly, apni laga younger generations khan ke ki message ase? Okay. Don't play with drugs na. Etu ase. And then etu drugs to enika laga ahi jai ki moikhan dunia te drugs he ase, moikhan ke khushi pabole na, enika laga thaki jai moikhan. Hoile bi etu la samay te, just through my experience moi kobo mon thaka tu, etu drugs para tu, etu drag you to your grave na, namora tak apni ke nasaribole ase. So, etu drugs etu sobi nasobi, sabi nasabi na, and nakhilibi drugs logote tu. And dunia te moi nisna ekta peace napai na thakise koile tu, there is only God. Isor ase na, moikhan ke, moikhan la jiban shanti dibole tu. So, thank you. What is your, apni la naam ki ase, aru apni la sal ki ase? My name is Vikipu K Achumi. I belong from Sumi community and I'm 29 years old. 29. Acha, apni yate kiman deri thaki ase? Aru what are you right now in the rehab center? Right now, I'm working as a security. Poila to? Poila to, moi bi ekta drug addict thakise na. Moi bi yate client thaki na. I stayed there for 8 months, and then I went for LOT. Then I came back, and then I started to think that why don't I give it as a volunteer, na? And then I talked to my parents, and then I started to continue, na, my journey. Alright. To apni to, apni la journey kinika thakise etu dawai shuru kura la journey to? Moi addiction te gusa to, first to moi drug te nagusa ke to moi ekta alcoholic thakise. Test kuri sabo koina khai sab che to, like, ekta first te to turkey to nolai na etu drug la to. Hoile bi moikhan la etu gao te tu, nohole gao aro dimag te tu etu trip tu thaki jai tu moikhan tu. Mane, aji tu khaina moikhan khushi para bohi ase, aro eni damali hasi kurina, like, just like we are in paradise na. Ena kurina moikhan eni enaka bhafna khan ahi jai tu para eni for tomorrow future also moikhan etu trip para thakibole mon ase na. Ena kurina moi la drug addiction moi ena kurina jaga la gusa la ase. Ki la sal te apni shuru kura la ase? I think it's from 2018. 2018. To apni 2018 te kha shuru hua piche te apni la life te, apni la life kineka hoi jaise? Moi la life te ekta nijor la ama baba bi ekta koi koi kena ketiaba tu mane nijor la chokra bi ase, etu kobole bi ekta ging lage la na. Manu khan ke koi kena etu moi la chokra ase, etu moi la enaka ase, ena bahar te log kura time te bi, nohole ghor manu khan ghor te ahi kena khota kura time te moi ke enaka introduce kurile ekta khan tu ekta bishi sorom tu thaki jaise takhan logote, moikhan la family te tu. Ena kurina moi addiction te, mane moi eni addiction te nagusa ke te tu moi bi born and brought up tu moi Zunheboto te para thakise. Sema manu ase na. To Zunheboto para brought and brought up kurise, ena kurina tate thaka time te moi addiction te nagusa ke te tu moi la high school life time te tu moi church te bi kam kuri thakise. When I get to addiction, when my life was just useless, moi ekta nijor ke bi ekta hoise na moi tu na. Eni dunia te thaka bi ekta kam nai na etia tu na. Ghor manu bi ekta moi ke nijor la chokra ase etu bi nakura etu la bi hoi jaise. Ghor te nabohi bi na. Tu karne moikhan tu bahar te jabole bi sorom hoi jai ase na. Ena kurina my mom was deaconess na. Ama bi deaconess thakise. Ena kurina, hoi, baba bi, tai bi church te kam kuri thakisile, tai tu ex convener thakise. Ena kurina ama bi deaconess te thakisile bi, moi bishi noha hoa piche te tu, noha hi thakise hoile bi over hoa ja piche te, church khan la eni church te bi budnam khan dia ki khan bishi hoi jaise. To ama bi moi ke koise ek din, moi church te para nam kati dibole ase na, deaconess para moi nam kati bole ase. To tate bi moi tu hudia bi hudia nai. Why? Etu bi moi, etu bi question hudia nai. Ki karne koile tu moi la life te tu, moi etu life tu drug te gusi kena ase, etu para moi etu lai te thakibo na, etu la bhafna te thakise. Apni etu Operation Salvage te kineka punchise? Moi kina yate punchise koile tu, ek din moi ghor te bohi thakise. Hoile bi first moi detox loi kena ahise de, etu Dimapur City Hospital pra. And I stayed there for 7 days. Ena kurna detox complete hoise, ena kurna I reached home. To ena time te turkey khan tu olop olop jala tu feeling tu ahi thakise. Mane poila nishina nakhai kena boha ase na. Hoile bi poila tu ekdam bohile napare to. Hoile bi detox kuri kena aha piche te tu like ini olop aram pa nishina na. Hoile bi the one thing is that like dimag te tu jai ne detox loi kena sam tu aro moi ama baba khan moi ke koise thik detox loi kena ahi kena ghor para bi ni bahar te bi najabi na etia tu colony manu khan bi ki ki koi ase etu para ni ghor te chupchap bohi bi ki ki lagi ase na, tu ki lagabole mon ase, ki khabole mon ase, sab kini kena rakhi dibo na. Ni ghor te chill para cool para bohi na. Hoile bi etu ama para koa bi dimag te tu ini yate para hoi kena yate para phaika nishina hoise, ena kurna I ran from home. Etu sam te moi ghor para polai jaise. Kile polai jaise koile tu ghor te bohile alsi howa la karne nohoi kena to take back the stuff na, which is called sunflower. Etu moi lobole ghor para polai jaise. Ena kurna thik Hongkong Market phale bera time te tate para my sis caught me. Moi la didi para moi ke dikhise town para na. To tai bi ekta moi ke dikha tu like ekdam shock na. Tu ki kuri ase na? To moi bi tate tu eku kobole nai, to eni like eni saman khan kinibole ahi ase na. To tai ama ke phone kurise, to ama khan para koise, ghor para pola tu etia tak bi aha nai. So moi tu misa koi ase kina dhurise. To moi tu eni, moi tu moi la rasta te ja ase hoile didi tu moi ke nachare na. Tai bi moi la piche piche ase. Ki ki hoile bi tu aji kot te ja ase, moi bi tate jabo. Didi para loi kena moi ke ghor te anise. Ghor te ajise, ena kurna ama tu kandia tu kobo koile tu ama tu moi karne tu kandia tu moi ginti bi kuribole napare. I can't count that. Ama para moi ke bhal para moi ke koise, "Why don't you go in prayer center na? Prayer center te ekbar jabi," koise. Hoile moi bi eni bhabna kuri thaki na, thik ase. To eni tahan para ena koa ase koile to moi bi eni tahan kiman din dibo etu tu najane. Hoile bi kon kon la prayer center hoile bi jabo na. Ena kurna moi saman khan pura ready kurise. Ena kurna I moved out from home. Ghor para olai jaise. Ena kurna thik 5 mile punja time te one of my sis, she studying theology na, tai theology pure, to tahan tu poila yate bi outreach aise koise. Moi yate na age de na, to tahan tu yate outreach aise koise, to like tai phone kurise, ena kurna moi ke kotha kuri ase, like, "Tu prayer center te ja ase koa na?" Then I told like, "Yeah, yeah, I'm going na." So she told me, "Yeah, it's good, but why don't you go in rehab first na? I'm not stopping you to go in prayer center, it's good na, it's good, but why don't you just first, like, mane eni experience kuri sabi na, kina ase na?" To moi like, "Etu tu kote ase, etu tu moi tu najane etu khan na," like, hoile bi tai para eni jai sabi na, ena kurna, to tai para eni line kuri dibo, ena kurna tai line tu tai para kuri dise, ena kurna, like, moi yate puncha tu 9 para punchise, time bi jani ase, moi rati te ahise moi yate, I still know. Aro moi rati te punchise, moi 9 te, thik lights off time te moi punchise, ena kurna moi gusise, ena kurna, like, hoi, enaka moi etu yate punchise na. What are the new things you learned? Yate moi kila notun notun hikise koile tu, like, moi client thaka time te aro mix up kuri dibo, both security, well, security and while I was client na. Moi client thaka time te ki ki hikise koile tu, moi lote ekta short temper ektu bishi ase. Ekdam manu ke, manu la niche te bohibole napare na ekta na. Manu eni ekta kotha koise koile tu, mane ekta mon tu, "Ai, eni chari dibi na," koile bi etu khan napare. Eni etu la against jai la na. Etu la khan type moi la tu bishi thakise hoile bi, moi bi, moi client thaka tu ene manu bi alag alag from different district and from different place we are getting here na. To moikhan bi te sab manu kisim kisim log pa ase to, like, first te tu sab manu bi muk khan tu namile, ketiaba tu muk laga lagi hoi jai, etu khan bi kure na. Hoile bi class khan attend kura piche te tu, like, kineka nijor ke self control thakibole lage na. Etu moi ghor te ekdam napare moi. Pratna phale bi moi mon dibole para la pari jaise ena kurna. Ene Bible verse khan hoile bi ghor te tu Bible khan choi nachoi. Hoile bi Hoi, ini yate hoile bi every time tu nai. Hoile bi ini kitiaba gumabole time te, aro ini utha time te tu na, rati te nahuma time te moi ekta Bible verse tu moi puri kena, pratna kuri kena, gumai na. To etu la habit tu moi jai jaise, ena kurina ni mon pratna kuribole bi kina kuribole lage, etu khan bi hikibole parise etu jaga para na. Apni yate para ula piche te, what do you plan to do? Moi yate para ula piche te to ene ekta, moi bi yate to moi la life tu reborn kuri na na olabo koi kena bhabna tu ase na. And like, moi la life tu ene yate tu poila tu ama baba khan ke moi bia kam kuri kena kura time te suku pani ulai kena sabole de. Hoile bi yate tu kanda la bi duita style ase to. Khushi pai kena, manu ke khushi pai kena, ekdam, tai tu enaka manu hoi jaise na, bishi change hoise koina suku pani gira la bi ase na, to moi etu kuribole mon ase na. Ama baba ke moi ke sai kena, ekta moi bi ekta bhal kam bisari na kuri kena, tahan ke moi ke sabole di kena, like, aro ini tahan ke bi ini moi ke sai kena, ini etu tu ini life change enaka kura tu tahan bi ekta mon khushi para suku pani ula la na, etu kuri dibole mon jai na moi ekta na.